Level a observation ibol diu chu, tun vete, ichenkhompi, ima hilou, tribe neocha khat in, ilampi ho nop nop phat la tin thei chu. Napotnat kha lou ham? Imacha, pute Haokip ho sanga jong lhom nalai diu chu. Anop phat phat le illegal immigrant eiti uva, refugee eiti uva, ilou lhona pouva bu eihalpi uva. Napotnat lou ham chu? Chu khatvei beh reflect bol tau. Min inumei teu akiu a kai chu. Kei sopi poi ta nagel am? Nanaonu ti khun namasanga kikai le ipi nagel dem? Nanaonu a nasim thei ngai chu. Inaote ni toh kimaito a kakimuto nia chu kithing hon nalai chu. Sottah jou a kakimuto lai vanga kithing nalai chu. A trauma pa chu sang val a chuchu tuchan a khu nei nalai chu. Kakihoupi le ngampi lai kihoupi lou chu, amitlhi suh le chu. Kapohnat dan chu khu kahet lou chu. Kaphung kachang hipoi nati thei dem mani chu? Ka insung mi hipoi nati thei dem? Hiche jouse hi nam level a reflection nabol diu, observation nabol diu, reflection nabol diu, chea chu action la ngai. Ipi action ham? Min in le lou ihalpi uva, tunia phai a che thei uvem? Genthei tah a pung 1, pung 2 kah kijot tona ding sun nilhum kei jot u chu la. Chujong chu vut lah a ikitol u chu. Genthei tah a pung 1 na airport lhunna ding hi nikho khat kila chu airport lhunna ding hi. Ithil le lo jouse gamla, gamla pi tah pana kikipu u chu. Napohnat lou a? Vannoi leiset a mitcha vai a kamu hi imacha pohnatna neilou ho chu. Pohnatna nanei tengle chea chu action hi hung thei chu, like act for your future. Tuni Youth Day hi nikho khat celebration a chea kichai ding ahile Youth Day manlou umlou chu. Tuni kho a pat a hi nakitho uva le manlou um ahi chu. Kithodoh angai e naote ho. Chuchu kimo tho ding louvin, nam level a min eibol nau hi observe bol uvin lang. Puna uvin lang, hichea pat a chu kakitho lou koi ti pa hi decision, thulhuhna sem leu chun, hichepa chu imitdoh ni diu pa chu thupi. Ahin kitho hi abei hipoi. Kitho ti tengle inopsatna jouse dalha ngai chu, i comfort zone na. Jingkah thou lou nahile na, jingkah natho ngai chu. Lekha sim nom lou nahile lekha nasim pan ngai chu. Lekha 30 minutes pung 1 nasim a, phone hi jan khovah tulai khangdong ho hi pung 2 lang le mu chu. Jingkah pung 2 chan hah u chu. Jingkah pung 2 chan chu lekha sim poupou tong o. Next Youth Day tengle chulai a IAS kitah ding chu. Jingkah pung 2 chan lekha sim poupou in MCS kitah ding chu. Lekha simna lou a chea pung 2 chan na spend jou a chu abana lai namin kitah ding lou chu. Thokitna dinga chu khatna hi it takes resilience ati. Resilience ipi ham tile, min ijat in eibeng, eisunem jongle eidindoh teitei ding na. Thohhat ding. Thohhat ngai e, naote ho. Thohhat ti tengle, keiho lekha sim lai a chu, bucket a tui kidih a, ikeng kikoi a chea chu lekha kisim chu, imut suh louna dinga na. Tulai a hi electric heater na kisuh tou toh. Kampol na kitom toh na. Ajeh chu ahung lum thim le imut suh chu. Pung 1, pung 2 chan lekha kisim a, mit gao pet pet a exam kijih a jong ima kilou a, no loi. 30 minutes ham pou lekha nasuh tou va, IAS hi ding ti chu, chevang chu kaha se, kol ho pau ve na. Achea chu naote ho. Tunia hi, kei vang chu, nangho tila hung kit. Tuna khat beh katildoh a le neikou lou um kasah. Ken katil jeh a chu nang kithodohna chu hung hah deh pon jeh a pat na chu nang nakitil be kit ngai chu. Kithodohna dinga chu thohhat ngai e katin, anina chu, it takes solidarity. Kati chu pohnat ngai chu, eikibolna chu pohnat ngai chu. Nadongmanun nakhan jeh a ju nadon a le mi chavai ni. Min nakhan a le nadeilou chu la, nadeilou a le nang neideilou ham. Nikhat nang kakoma nung tao deh teng lang, lekha sim in sim la officer hung hita. Tuna nakhannu nakoma neh ho la hung lut. Idongmanun eikhan jeh a ju hin don, lou hin ne kiti ho mi chavai. Hitobang mi ho thusim kisei lam kahe kha e naote ho. Koima dongman khan jeh a lou ne ama chu athusim thupi tah kisun ne kha ma. Naote ho, dongma nei hih uvin kiti le nachai gamsau ding tan. Dongma nei tou ahivanga hichepa chu positive energy hisah ngai chu. Leiset chung hi, the earth is formed by energy. Kaloinu koma kaseiyin, high school kakai lai chu numei khat toh kakingai chu. Ahivang hiche chu kei a dinga na energy apang chu. Ama chu kamu nom jeh chu regular tah school kakai. Kei a dinga phachom chu le na. First a kahung lou le ama neidei ponte ti jeh chu a lekha sima kasima first a kahung jing kei chu. Hitia chu dongma nei ngai chu. Lhasetna dinga dongma nei kalse chu kimi lou chu. Numei ho jong, mi nadei chapan, jia nanei theina dinga chu, makeup tamtah bol ngai lou chu. Cosmetic tamtah isem in lang ima hi da le chun kon nakichenpi doh. Ipi ham khat iphot phot tang. Nahel ding dimset. Tuna ima hilouva, idei ipa toh kichen ding ti chu, mi thase a chu. Achea chu tuna hi, it takes solidarity, pohnat angaiyin, athumna chu, it takes vision. Tuna hi, observe, reflect, act. Act pa khu vision pa action um theilou chu. Lekha sima kasim chu, min ipi ni nom ham tile kahelou kiti thei am. Na vision chu kicheh ngai chu. Tuna navangphat nau hi Saint Vincent School um in na. Navangphau chu, kei tobang lai hung seilen lang, kholang peh kaphah ding chu. School hoiya kahung kai khah lou vanga India janlhah kisan nau chu national news a debate na kapon chu. School nache khu, nanu le napan nasol jeh a nache a le, namit lou ding. Tulai khang a mi lekha themlou chu koiman deipoi ti jeh a nache a le ima nahilou. Ahivang na school che khu hiche hi ka vision chu kichehsah ahi ti pa akicheh teng le namit ding. Mihem khat akihabol kiti ho hi, ama kimoh habol hilouvin, ama vision chu akicheh jeh a chu kihabol chu. Tehson, genthei masan chutile nanopsat ding ti na. Eiho hi nom masau tin, jou tengle nom kit u te tiu chu eiho le ho kijou lheh. Hoilai leiset a mang kati, nop masat ding aban le nop kit ding ti chu. Ole pangmol ten nachepi um ngai. Genthei masat ding jou tah tengle nop ding chu. Tunia, chulai a MBBS nu jong hi, abei hilou chu le na. Jingkah imu mu jeng numei chu hoilai MBBS ajih doh doh. Jing thoulou numei hoilai MBBS amu ding. Ajeh chu naote ho, leiset chung kitetna hi sang ta chu. Nangho Kangpokpi a hung ho chu lungset na um ve. Meitei ten nabolna jeh in. Nang kimoh pa setsah tante tia chu hoilai leiset a um hi ve ta. Hoilai muna um jongle chun kitetna chu thakhat na napan ding jeh a chun nang nakihabol chu thupi uve. Anina in, chuho jouse hi ahung hitheina ding hi khat hi chu. Albert Einstein in, "You cannot solve the problem that is created by The same mind. With the same mind. Boina khat chu, hiche lungthim chu nana sem a le, hiche lungthim mama chu, hiche boina chu nasuhlhap thei lou ding ti chu. Dih lou ham? Tuna i boinau hi number one i lungthim u dih talou chu. Akhatna hi, kei vang chun Michael Lamjathang in ST list a pat ladoh ding ti khu hung lolhing le kati. ST status a reservation a kinepna pau i lou hi asuh thaset chu. Kei chu ST kahin, ST hilou a chu percentage at least 80 ahi ngai chu na. Eiho a chu 40 jongle admission kimu chu. Hiche ST mindset pa hin eisuh thaset gam ta chu. 40 kamu jongle kalut ding e ti i gel phat uva chu kihambolna pa hung lhasam chu. Naote ho, eiho hi, kol ho sanga i lou hoimo hilou chu. I got supplies. Meitei ho sanga jong i lou hoimo hilou chu. I lou hoi a hoi chu. Ahivanga i lungput pau hin, hiche quota kanei nai ti pa hi i nei phat uva hi, kihambolna pa hi lhasam in tin la mi pha la lou chu. Achea chu ST jong hi hung um dan le i kihambol jep nom tina, katina tamtam ji chu. Tunin, khangdong hina hi, na idea hi very important. Your idea matters. Anina, your stories matters. Khangdong khat nei a khosunga na thusim mi, min ipi ti sei dong. Hichepa jong chu i musit le, achondan khandan tia thusim na kisem dem? Ahilou le naote hon, ama chu apot tho dan, sei ngai dan, minu mipa ja dan, chutah teng lekha ha sim dan, alolhin dan tia khu thusim na kisem dem? Abana chu youth, your leadership matters. Na lamkaina thupi chu. Ajon seitan, India chu vannoi leiset a the youngest country hile nang le kei lamkai theina ti nei chu. Achea chu mindset u i khel ngai ve. Chutah teng le i lekha sim u hi i bolkhel pen, len pen tau, nu le pa ten jong i bolkhel len pen tau, lekha simna uva hi service muna ding maimai lekha sim pau i bolkhel len pen. Tuna ken service kamu lou pi, kaloinu jong service kadalhah sa. Ama central service a. Government service hi thi louna ding maimai. Inchen nahilou, houdoh nahilou. Leiset chung hi idea neipa in athu thu ahilou. Ga ve tau ngo. Laptop, computer sem uvin tin, computer i kichoh. Computer i kichoh uva, abana khu aman virus in sem kit uvin tin. A virus chu antivirus sem kit uvin tin chu ei kichohsah kit u chu. Phone jong sem uvin tin ahoi jepna ding in chi. Chi na kitu, tu lou, hi la le ke de tin, tin chi ei chohsah kit uvin tin na. Ahilou le, chulai a, amai langa, a screen pa hi, chi na kitu lou le, ke bei de, ei kituhsah kit u chu. Koi kichepna ho? Lou neipa kichepna chu. Ale, insung khat na hi phone alhompen a thum li um ding chu. Mi jousen i to uva le chi ama sum chu, athil hi niseh a i choh uva le iti hou da dong ma chu. Na. Tuna government service a vang chu lhalo chu fix hi chu. Chea chu naote ho. Service muna ding mai seh seh jeh a lekha nasim uva le, i nam u kithoudoh lou ding. Anina chu mi gin le jam lou ding. Tuna India hi koi ham achalai hi mi ni mi thum bou. Akhatna Adani. Aman business jouse a control. Abana Ambani. Abana Tata. Amaho sesen government jong thu thu alo chu. Achuti le, tuna eihon jong, nam khat hi economy ahoi teng le, koiman anoise lou. Khosunga inchen hoi ho hi koiman anoise lou. Lekha hei jongle, houbunga khu lamkai khat tusah uvin natin. Program khat um le langa thupi tah in tung kit uvin natin. Ajeh chu economy hoi chu. Chua chu economy hoina dinga chu khangdong tuna na lekha sim u hi thil thah phudoh dinga na kigot u ngai. Thil thah hi vana pat hung kilai lou chu. Miho nagel a thah hung sohdoh tila. Ache dinga chu khangdong ho kigot u ngai. Achuti lou le, we don't have future. Na, hijeh chun, mindset hi very important. Tuna hi, kajo ding hi natia nakigel lhah le, jo le le macham lou chu. Eiho hi, kei ka insung genthei toh, kanu le kapan fee jong pe jou lou, kaneh le kachah jong mi a toh kilou lou, iti igel uva, lungneona idim phat uva chu, i try ngam talou chu. Na try lou phat a chu, nalolhin thei lou chu. Kingapchatna hi nanei phat phat na leiset chunga jol lal ding macham poi ti kaseidoh nom. Hemlaimol. Eiho Hemlaimol tiuvin nute ho na. Kalungsetna jong Hemlaimol sanga sang jo ahi nana ti jiuvin. Ache jong tu nana che kha hon ke. Eihon Mount Everest itiu Hemlaimol khu na. Lai khu achungpen a kaldoh te ho khu. Chuvang kakaldoh jou ding ahi ti hi kingapcha lal, kingapcha masa hile ikal mong mong ding ham kati. Kakaldoh ngapcha ding ti kigel jeh a kakaldoh chu, ajeh chu chulai khu hui um, hui theng umlou ta chu, oxygen um talou chu na. Akingapcha jeh a chu koiman chulai khu kal dinga kigo lou ho chu, kajo ding ahi ti kigel jeh a kal le, nikhat na lo, lhung hilou chu. Gakal a, lai pat na chung kum chu, aman base camp tia, base camp a hung kit na, kithah got kit na, kal kit na, tuna hichan a pha le, jing le khulai chan a pha kit na, hung kum kit na, base camp a kithah got kit na, kal kit, kal kit le, lhung ahi. Khangdong ho, eiho ilhahsam na pen u hi, we are too fast in giving up. Matric khatvei fail jeh le jinei jong dimset chu. Khatvei lolhin lal jeh a kipise jong dimset chu. Ilungneo chu, mi lungneo teu chu. Mi lunglen ho chu khatvei lolhin lalna nei jongle give up lou chu. Abol teitei chu, bol teitei, bol. Numei khat jong chu, nadei a nadei. Khatvei, nang kan lungset e tia chu, hung nom chet dingin gel hih tan. Ave vel he le chu nom di chu. Chutobang banga chu success kiti hi, avel vel a hi, na give up lou a, na bol bol jeng teng le. Chea chu lolhin nam hi. Chule tuna hin, naote ho, nangho hi nam lamkai neiu chu. Nam lamkai ding kigo tau. Anjo Pu Helen in asen, atah ahile, pachan um lheh jengin. Tunia kei vang chun inam hin lamkai nei pouve kati nom chu. Tunin thaldom ho hi lamkai nei gel uvin. Ahivanga ka doubt khat chu ipi ham tile, phung le changa hi iche val u chu.